Cúkkurbare kessú zoruri hotá loiyóre onorar sámne házir óiyi. Mor báiyain ól, hók adde batilor mukabela ziín añára dekí, iín noiya cis no. Bólke Allah taala insánoré zeéñtte lóti foida goijjé, héeñtte lóti soliyaré aiyér. Insánor cúrur mazé hók zettór mazé Hózorot Adóm aláihissalatu wassalamor cokólor mazé zahér óiye, íbar mukabelar mazé batel cóitan boniyaré hára óiye. Cóitane hoódde, "Ana khairum minhu", aññí Adomottún aró behétor hoiyaré abas utáiye. Tarfore hók zettór mazé Nuh aláihissalatu wassalamor cokólor mazé zahér óiye, batel Kenanor súrotor mazé sámne aigiyé goi. Yárfore hók zettór mazé Ibrahim aláihissalatu wassalamor súrotor mazé zahér óiye, toi batel Nomrud boniyaré aigiyé goi. Yárfore hók zettór mazé Musa aláihissalamor rongor mazé zahér óiye, toi batel Feraunor súrot ektiyar goríyaré aiccé. Baharhal, hók adde batelor mukabela kodim zomana óite soliyaré aiyér. Ahérottú zettór mazé jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ahale hókor sordar boniyaré mobus óiye, toi batelor sóuwa guruf ekkattha óiyaré huzur sallallahu alaihi wasallamor mukabelar mazé accíl. Torá botorá tuhumot ókkol laga cúru gorí diyé, kiyé mojnun hoór, kiyé huzur sallallahu alaihi wasallamoré cáer hoór, kiyé zadugor hoór, ahér gali guluc loiyaré moksódor mazé kamiyab ódde zettór mazé nodekér, toi huzur sallallahu alaihi wasallamoré kotol gorí dibálla buli aró tiyar ói gil goi. Te e hálot ól iín sirif ambiyaye keram ólor uore guzoijjé dé noó, bólke huzur sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore yó Allah taala ze honókiyóre hókor cokólor mazé zahér goijjé, batele híbar loiyaré mukálef goríyaré aiccé. Endila Borma sorkare zettót Rohingya koumoré lamba muddot foijjonto zulumor azabor mazé mubtala gorí raikké, Rohingya koume Allar hañsé foriyad gorér, sukór faní félar, ahózarir abas ókkol tulát asé, ziínor zoriya Allah taalar rahámotor doriya hórkotor uore aigiyé goi. Rohingya koumoré zulumottú hálas goríbálla Allah taala Arkanor zominor mazé Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáre zahér goijjé. Házar házar maincór bútottu mubarok amol yíanor anjam dibar kabiliyot sólaiyot íbar bútore asé dé, hétolla Allah taala híbare kobul goijjé. Ar Allah taalar kanun asé dé, Allah taala zaré kobul goré, duiya emmikká óileyó ham híanoré híbar zoriya fura goré. Hozorot Comuil aláihissalatu wassalamor zomanar mazé Jalut loiyaré larái goríbálla buliyaré Talutoré zettót Allah taala kobul goijjé, tamam koum mukálef ói gil goi. Koume hoódde, "Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal." Añára híbare keéngorí hókumran banaiyum, añárar uore híbattú keéngorí hókumrani hásil ói faribó? Halake híbar bonisbot añára bicí mustahek, ar híba gorib manúic, mal doulot híbattú nái. Ítararé tarár nobiye sairgúa juab dil. Ziínoré Allah subhanahu wa taala Sura Bokora 247 nombor ayator mazé tofsilor sáñte boyan goijjé. Ek nombor juab, "Innallaha astafahu alaikum." Allah taalaye tuáñrar mukabalar mazé íbaré enteháb goijjé. Enteháb gorónor moslahát ki asé dé yían Allah taala zane. Dui nombor juab, "Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi." Yáni siyasot, hókumrani ar josamotor mazé híbaré Allah taala boçái diyé, ziín e hókumot gorálla buli zorurot. Tin nombor juab, "Wallahu yu'ti mulkahu man yasha." Yáni Allah taala malikul muluk, nizor hókumot zibáre saá, Allah íbaré de dé. Te Allah taalaré sual gorónor honíki hók no raké. Sair nombor juab, "Wallahu wasi'un alim." Yáni Allah taala wasaat doiya. Talut ehón gorib óileyó, híbaré mal doonnán Allattú ki muckil? Yáni Allattú honó muckil nái. Ar alim, yáni hókumranir liyakot hone raké dé, yían Allah taalaye zane. Toi tará tamam koum, koume mukálofot goilleyó, Allah taalaye kobul goijjé dé, yáni Talut, híbar zoriya Allaye ham loi félaiye. Talute 313 zon maincór loi Jalut adde Jalutor 1 lak loskororé íbaye cékosto diyé. Te ehón añára moksódor mazé aiyí, Abu Ammar hafizahullah ibáre zehón Allah taalaye ARSA namor uggúa tonzim toiyar goráiyaré Arkanor zominor mazé zahér goijjé, dhoilla bodhoilla moksódor tonzim ól hodún ekkattha óiyaré ARSAr mukálotor mazé tíya giyé goi. Tóile ehón jomat duwá óiye. Uggúa ARSAr jomat, ar uggúa ARSAr mukálef jomat. Abe ehón saá foredde hók honnúa, batel honnúa, asóli honnúa, nokóli honnúa. Hár ek jomate hoibó tó añára hókor uore en hoibó. Héen tóile añára musolman. Kuran hádisor rucnir mazé añára buzí sai. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formadde, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ayat ibá nazil óiye dé lorair mutallek. Ayat ibáye hoódde, Allah taalar Rosul tuáñrálla bóli ar bála nomuna. Koumor hók lowa, azadi lowa, azadi lowar mazé ze jomaate nobir amol, nobir torikaré nomuna banaiyé, híba hókkor uore. Ze jomaate nobir amol ar torikaré nomuna no bana, bolke gair koumor torikaré nomuna banaiyé, híba batelor uore. Tóile añára sai, ek nombor ot ARSA r amir sáb Abu Ammar hafizahullah íbaye hoódde, añára mariyaré azadi loiyum. Zendila huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkaré mariyaré azadi loiyé. ARSA r mukálef jomaate hoódde, añára magiyaré loiyum de. Onorá soó, azadi zodi magiyaré lode ciz óito, huzur sallallahu alaihi wasallame mariyaré loito né? Mariyaré lonor huzurottu zorurot foitto né? Dui nombor, magi lode, mariyaré lode nizor hókore. Magi lode hórati cizore. ARSA r amir sábe hoódde, Arkanor azadi yían añárar hók, yían añárar hórati ciz no. ARSA r mukálef jomaator hotá mozin, Arkanor azadi añárálla bóli ar hórati ciz. Hórati ciz hoóde yían giróse dileó fare, no dileó fare. Tin nombor, ARSA r amir sábe hoódde, añárar hók, añára Arkanor bútore goliyaré loiyum. Zendila huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkar bútore goliyaré loiyé. ARSA r mukálef jomaate hoódde, añára Arkanor baáre táiyaré loiyum. Toi onorá buzó, zodi baáre táiyaré loi faitto buliyaré, huzur sallallahu alaihi wasallame Mokkar mazé dahél óiyaré loibar honó zorurot óito né. Sair nombor, ARSA r nozoriyé de hókkani ulamaye keram ókkolor rongor mazé rong diyaré mubarok amol yíanor anjam don. ARSA r mukálef jomaator nozoriyé de gair koumor rongor mazé rong diyaré ham gorón. Fañs nombor, ARSA r amir sábe hoódde, ARSA r dóilla nek niyot bála nozoriya loi ze honó guruf Arkanor mazé dahél ó, añára híbar estekbal goríbolla buliyaré toiyar. ARSA r mukálef jomaate hoódde, añára ARSA r uddúa hótom goríbolla toiyar, zibá ehón Arkanor bútore ham gorér. Só nombor, ARSA r amir sábe hoódde, Arkanor dórmo adde Rohingya koumor hók din yían añárar moksód. ARSA r mukálef jomaate hoódde, ziyán ítarar bukor mazé leká asé. Tará hoódde ki, añárar moksód sirif Rohingyar hók. Onorá soó, huzur sallallahu alaihi wasallamottún dórmo adde koum, koumor hók din yían moksód accíl. Ehón onorá buzí faror, ar onorá fáisala yó gorí faror. Honnúa jomaat hók, honnúa jomaat batel, honnúare koule féle modot gorá zaibou, honnúare no zaibou. Allah taala Kuranor mazé formadde, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Yáni tuáñra hókor modot goró, batelor modot no goijjó. Batel hoóde hín debar abazor dóilla ek mousum táke de, baade cúdin aile mithi zagói. Allah taala yó Kurane Pakor mazé formaiyé, "إن الباطل كان زهوقا." Tela haré hone modot goríbou yían ekká sai. ARSA re uitará modot goríbou, ziínottún Arkanor dórmolla buliyaré dil zoler, mosit modorasalla buliyaré dil zoler, Arkanolla buliyaré muhábbot asé, Arkanor mazé golibella sar, nizor nosoloré Arkanor zominor girós banaibella buliyaré fikir asé. Ar ARSA r mukálef jomaatore uá maincé modot goríbou de, ziínottú Arkanor dórmolla buliyaré dil no zoler, Arkanolla buliyaré muhábbot nái, Arkanor baáre zaga zaga wotoni kath loi felaiyé, Arkanor mazé goilto no sar. Yíanottú nái arekkán hotá tamam Rohingya koumoré zanai dibella sair. Ze manúic ókkole Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár loi ar mukálafot gorér, ítarattú hámaká honó ekkán moksód tákibou. Ar noóile mukálafot gorónor honó maáni nái. Zodi tará yían buzódde óile, Arkanor mosala toó incáallah hól ói zaibóu goi. Toi razar cíth Abu Ammar Jununir átor mazé zaibóu goi. Héndilla báf loiyaré mukálafot goródde óile, hotá yían aññí onoráre zanai dibella sair. Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye baraha mojlis ókkolor mazé holók goríyaré hoiyé de asé, aññí Arkanor zominor mazé larái gorídde, Arkanor mazé hókumot goríbolla noó, ar añár niyot toó hín nái. Bólke Arkanor dórmoré zinda gorá, Rohingya mozulum koumoré zulumottú rahái gorá, zulumottú súrai luwa, Allaré razi gorá, iínolla buli ar dase aññí larái gorídde. Hattá ke íbaye emarotor kursir uddúa eri diyaré, mohóz ruú ruú boniyaré kurbani dibella buliyaré, cúrar mojlisor mazé hoó dofa istifa pec goijjé de asé. Añára mojlisor cúraye bola zuri goríyaré amiror zagar mazé íbaré raikkí de añára. Kiyólla buli hoilé, añára híbar dhoilla uggúa koumor dorot mon, koumor kurbani doiya, ar dindar, amanotdar, mukheles, muttoki, zibáye tonzimor 10,000 gua thiañ uddá nizor hañsé noraké, zorurotor mikdar házon tuliyaré hóros goré dé, héndilla uggúa Allar woli añára nofaiyúm dé, hétolla híbar istifar dé añára kobul nogorí dé. Tóile mor báiyain ól, zibáye Allataalar hañsé háça ówa foribó dé, kiyamotor maçór mazé hísab kitab diya foribó dé, híyanor torof saiyaré amiror cíth uddá eri dibálla bóliyaré sar. Íbaye razar cíthoré kiyólla saibó? Híyan uore onorá cubá goródde gile, híyan onorár boro dase búl óibo, ar bicí dhoóñr golti óibo híyan. Aññí ahárittún arekkán hotá ARSAr muin modotgar ókkolóre zanai dibálla sair, ARSAr muhálef jomaate ARSAre becá-becí molamot ókkol goródde asé, gali gulus ókkol dedde asé, mogor ARSA híinor honó foruwa nogoré. Allataalaye Kuranot mazé formaiye, "ولا يخافون لومة لائم." Onorá zodi ítarar galagalir zodi juab dódde gile, toi onorá galir juab córiyotor helaf gali loiyaré nodibá. Kiyólla hoilé, ARSA íba uggúa Islami córiyotor buniyador uore kaim óiye de uggúa jomaat íba. Islami córiyote galir juab gali loiyaré donottún sokto mana goijjé. Córiyote mana goijjé de hamoré añára honó hálot mazé fosón nogorí. Hélafe córa hame Allataalar nusurotoré bon gorí dibéli. Étolla aññí onoráre abar hoóir, onorá zodi galir juab gali loiyaré dódde óile, onorá ARSAr hémayot goríya bóliyaré añára onoráre nobuzíyum. Étolla ítararé juab do, juab do onorá, kintu cáicta lofz loiyaré onorá dase juab do. Acá gorír onorá dase gali gulus loiyaré juab nodibá.